ka si lem lo. Ka pa hi cozah hnaṭuan si, kan nauhak lai kan ṭhangnak tla hi Kawl rawn a si. Cun Pathian nih a hnaṭuan dingah, a rawngbawl dingah vision in rak pek thawk ve te hi Kawl pawl lak rori, Buddhist pawl lak rori ih thlarau hlo kai ih kawhhran din suak ding vivo hi Pathian ih vision in pekmi si ih, cucu ministry ka rak thawk ve te hi Kawl ṭawng thawn thusim rero le phuang rero le Kawl lak ih hnaṭuan rero kan si tikah, sinain tuiṭum ka lungawi zetmi cu ziang si ti seh cun Falam ṭawng, mah ṭawng na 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 cu kan thiam lo le tla Pathian a mak ka timi in pek vivo mai ih, a rak suak vivo mai ning. Kan dung naite kha Rochester tla kha ni thum sung, annih kha Hakha deuh an si, sinain pastor kha Falam si tikah, na duhduh na ṭong thei in ti, Zophei an um, Zotung an um, a phunphun an rawi tikah Falam ṭong ka zalen nasa hi a ti si le cun keimah hnak an thiam lo sawn tikah ka ngam cu. Atu hin a vek cu ka sual pang sehla nan thei tuk ih ka phur aw nasa. Khai Rochester cun ka ṭong, ka ṭong, ka ṭong ih ka sual pang le ta Hakha ṭong ah cang mai. Cutikah an thei lo, an than ngah zet. Sinan mah hnak ih ṭong thiam sawn, mah hnak ih thei sawn in ṭong hi cu malte kan phur aw ih, sinan American ram ka ra tikah Pathian ka thangṭhat zet ih a ti si le cun kei hi ka rak ra san bik hi Arkansas ah mission conference pi an tuah ih cumi ah ni thum sung, ni khat ah nazi 3 sung Pathian nih keimah lam sawn ih zirh theinak, Pathian nih lam in honsakmi si, khami ah in rak sawmmi si. Cucu Mirang ṭong te hi kan ṭong si lo tikah cun a har nasa. Cun, sinan American pawl ka uar zetnak hi ziang si ti si le cun ka thiam lonak hi pakhat hman lang lo ning te in ngaisak thiam. Nazi 3 sung mah ṭong si lo, hei ṭong kha cu hmun dangdang ah tla ka sim dah ko nain khi ṭong in letsak ṭheu. Indonesia ram ah ka feh tikah tla Indonesia ṭong in in letsak. Khi Vietnam lam, Cambodia lam ka feh tikah khin anmah ṭong in in letsak tikah khin an let lai te khin kan ruat caan te um. Tu hin ah khan cun ruat caan tla um lo, veikhat veihnih tla cu ka sim, ka sim, ka ṭong, ka ṭong ih ziang so ka ṭong ti keimah nih tla ka thei lo. Sinan Mirang pawl an mak ka timi hi ka thin ci sinsinnak ziang si ti le cun thei tuk vek te in ngaisak. A ṭong tu keimah hman nih thei lo ahcun ruat uhla, annih an theinak ding kha cu a hma zet cu maw. Sinan ni thum sung khat ih caan kan feh ih, nannih tla kanmah kan Laimi cio cu kan si ko nain veikhat veihnih kannih dan te hi ziang si ti si le cun, a um ṭheu ih sinan American nan thlengnak tla a rei zo ih, nan thinlung pipanak tla a lang vivo ding ka zum. Curuangah tampi lungawi, a hleice in hiti vek mah Falam ṭong te thawn Pathian thu simsal tla hi kan thinlung sungah, kan nuam aw zet ih a hlan kha cu ka phurrit zet ning ka ruat nain sinan mah ṭong na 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 cu a thlum nasa. Tuni hla nan sak vek tla Falam ṭong te kan sak sal tikah hin nasa tak ka thinlung sungah hin in run tong sal ih, cucu tuni tampi lungawinak ka nei. A tlangpi in tuiṭumnak ka ra hi khai tindan ah khan ni 10 sung ka ti, zarh khat sung kha thu kan zirh awknak si ih, thai tlawng zarhte ni le zarhpi ni hi Seattle ih Horizon Church timi anmah American biakinn ah caan hmang sal ding ka si. Tuiṭum hin ah kha cu ziangtin si a chin ih ti vek te hi ka rak zohsannak si ih, hiti vekpi caan hmang ngah ning tla keimah lam ihsin cu zumbannak a um lo, sinan Pathian ih lamhruainak le hiti vek ih caan in peknak parah pastor pa tla siseh, kawhhran ih ṭuanvo neitu pawl tla siseh, a hleice in hinah ih ka rual simi, Steven parah tla tampi, Vente parah tla tampi, lungawinak ka nei si ti hi, hmasa bik ah ka run sim duh. Cun America ka ra ih ka lungawi bikmi cu ziang si ti si le cun Kawlram ah hin kei hi thau tuk a uah lun veng khin hmu ṭheu. Khi thau tla cu ka thau ve ko. Tu kei Facebook tla cu ziang ruangah ka hmang bik ti si le hin khi thil khi thil dang ziang lo rero hnak in khi ka rualpi pawl nih in hngilh pang ding ka phang tuk ruangah a si. Khi ka thau dan hi a mak tuk ih maw? Facebook zoh lem lo pawl nih cun in thei lo ding ih, kei hi David Kim ti cun, Facebook ah cun sinan ka hmingpi hi David Siang Za Kim a si, Siapa Siang ti sawn in in thei tam sawn. Cun hinah ka rak ra tikah hin cun ka hna ngam zetmi cu ziang si ti si le cun keimah hnak thau sawn. Kei tla cu ka thau nain ka hmel te a ṭha deuh lai. Ai, hi lam American lam ih midum pawl thaupi, feh thei fangfang ruang hmur sahpi mit lang lo vek ka hmuh tla cu Pathian ka thangṭhat nasa. Cucu khat lam ah tla ṭhatnak um ih khat lam ah tla Pathian ih in malsawmnak, thluasuah in peknak tla um ih hi ka thau ah hin vei tampi, kan kawhhran pawl nih ziang si in ti ṭheu ti si ahcun, Siapa na ruangpi thawn na hei sermon ih neta bik ah Jesuh na zum maw, zum lo ti pawl pawl na hei sut ahcun an eng lam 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 lo ding. Cucu, khat lam ah, khat lam zawng ah khan cun a ṭha a tla va cang. Kan nung kum hnih lai ah khan Pathian zaangfahnak in khi kan Laitlang thlang lam ih Paletwa ihsin Matupi tiang ni 30 sung hrawng kha kai karlak ah thuthang ṭha sim kan feh vivo ih, annih Paletwa lam tla kha cu ṭawngpai lam khi mi fate deuh khi an si cu. Kei tla cu ka tum tuk ih vei hnih Thusim ngai duh sawn kha si lo i, in rak zoh tikah hin ziang bik tiang si ka thinlung sung i ka khangsa ti si le cun, hihi minung maw, ramsa maw, minung le ramsa rawi awmi maw ti khi an ruat bang cu an zoh dan khi. Sinain, khatin an rak ra i Pathian thu tla kan sim hna i, Walawngkung timi khua pakhat kan thleng tikah cun, annih Tawngpai lam khi cu, inn kha khan dang ti taktak um lem lo, zate khuasik caan ah tla cun an mileng khan sungah khan mei an muah i, khai keng thap ah khan inn tek tla mikhual tla zate it tlang ṭheh si mai. Cucu a thaizing ah khan an fa, khai innsang kha a fa kha an tam zet, khuabawipa si, fa kha pasarih lai hlek a ṭhit vekin a nei. Cucu ka capo ṭheu nan in hi hlek a ṭhit sak ṭul lo, pa le nu an rak tlung tik le fale pawl kha ṭan siter i an lu palpal i in par thleng thei si kan ti. Cucu a pa ta cu khami a fanu ta, a nu ta cu fa pawi lai cu, fa pawi lai bet ah khan a pa nih ta cun a fale pariatnak si khan a hmin pawl kha a rawi thei in nambat in a ko ṭheu. Nambat 1, nambat 2, nambat 3, nambat 4 ti kha anmah khuami ṭong in a ko ṭheu i. Cucu a fa pathumnak hrawng te kha kum 4 te a si lai. Cucu a nu kha a sut, a nu nih in zoh i a hni siam si i, khi a mithmai le a nuam tuk lo ve kha ka um tikah hi minung hi kan phurum awk cu. Nan thei aw ko, nangmah zoh nawn i, he, hni siam si an ṭong ah khin cun kan um a nuam ran lo. Kei tla ka sut. Ziang si an ṭong hi ka ti, siapa ka lo sim ding na thin na heng pei maw? A thin heng lai ziang maw ha? Keimah ka fapa rual si, a poi lo, ka fapa man ka ngai ka reh sawn ka ti. Ziang si an sut ti si le cun, khai a fapa te nih a nu hnenah khan, ka nu, mipa te nau an pai thei maw si ding a sut. Cucu, khami zan ka thusim duhnak hmuah tla a reh ṭheh rori. Khami lai man hi tluk hi ka tum hrih lo i, kan nung ngai te kha, hinah ka rak ra hlan ah ka tupa pakhat, ka upa i fapa hi mitcaw a si i, kanmah mi miu mitcaw tlawng ah khan a um i, an siapa hi, an siapa thawn in ra leng i, ani ka tupa kha cu ka thau hi in thei cia. An siapa kha cu ṭong thawn kan biak aw rero. Mitcaw na nana cu in hmu lo, kei nih cun ka hmu. Cucu an tlung kha thlah sal in si, mi miu cu saingke khi kan to ṭheu i, saingke par ah khan ka to i, an siapa kha a fate deuh ruang khan a lai ah kan ret i, a dung bik ah khan ka tupa mitcaw pa kha a to i, an siapa kha a to tikah cun saingke to kha cu nan thei cio ding i, hmaita kha kai ṭul tlang cu. Cucu i kai vivo, i kai vivo, i kai vivo, i kai vivo, hinah ruah thleng ah khan a kut kha a ban nun lo. A ban nun lo i a dung ka tupa kha hiang a ti si le cun, da, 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 lu, lu, lu la ti si. Kan chim hi nan cu. Mitcaw si lo si la cun, kei a ka cuai. Mit ti thei na ching i, in khua, in khua thei lo i da, lu la in cu. Lu la in. Cucu, sinan, mit hmu lo te si tikah khan ka thinhengnak hna in kha ka hnihsuaknak hi a tam sawn i, cucu Pathian pekmi si i, kannih hi Kawl lakah hnaṭuan kan si mi, Miu ah hin atu kan nung 2010 kawhhran ka rak thok i, minung pasarih in kan thok i, tui Pathian zaangfahnak ihsin keimah rori tinimmi cu minung 400 luan nan si zo i, zarhpi sun tinten Kawl rak rori piangthar ihsin tuni a khawmmi minung 170, 80 lai kan khawm tlang thei i, cucu Kawl lakin hnaṭuan na nana cu tampi first generation tuamhlawm rero kan si tikah hin a phu kha tampi pek i Pathian hnaṭuan rero kan si. Tui, leilung, kanmah Southeast Asia lam siseh, tu US lam i tindan in sawmmi tete tla hi hiti a rah tete an hmuh tikah, ziangtin si Kawl pawl hi an a chi khan pawl kha vek thu bik kha si tu ṭumi kan rel vivo mi hi. Pathian nih caan tam sawn in pek seh cun 2016 ah tla ra sal ding ka si. Tu hmai kum 2015 hi cu Sweden le Denmark le Norway lam sawn ah hin, August thla Pathian nih lam in run ong sak i, cucu kan dung voikhat a cu ziang si ti si le cun kan inn hi minung kanmah kan innsang in cun tu ka nu ka pa tla an tar zo kan hnenah an um i, khati Kawl na nana cu an zum tikah hin inn in an ṭhawl, mino tete tla hi kan inn ah an um ṭheu i voikhat voihnih tla cu kan inn lawngte ah hin minung 18 lai kan um caan kha um. Tufang hi minung 12 kan um. Thlakhat sung fangvip khat kan lei ciami tla hi ni thum sung hrawngah a ceng caan tla um i, cu ka let ṭheu siapa nih cun ziang si in ti ṭheu ti seh le cun siapa nan inn ra hi so Rangoon i bus ka to ringring vek si ko in ti. Cucu, kan dung ngai kha cu, Kawl pate pakhat Mawng Ying Chan Aung timi kha a rak piangthar i, cucu ti kan hnim i a thaizing ah khan anih kha a u le pawl kha Buddhist phungki vek tla an si, an thinheng tuk i fung thawn, a u nu nau pai thawn, cucu minung pathum pali lai an ra i kan inn hmai ah nasa takin in sing khawn, zo na si, ziang na si, Laimi maw na si, na Lairam ah va tlung sal aw. Hinah hi Buddhist ram si, kanmah Kawl pawl Pathian thu sim ṭul lo te vek lam khan au si mam tlang fung le kai khi rawkungpi kha a kai tikah khan, minung te nana cu kei tla ziang ka tum ne tla ṭihnak thinlung te cu ka nei ve. Hei hi ka suak i in thawi ngai sehla, in nama ngai sehla hi Ziangtin ka cang ding. Silang ka fale, ka nupi le pawl ka zoh tikah khan an ṭih tuk ve tikah, aw, keimah inntek pa bik ka ṭih rero seh, an ṭih sinsin ih, ziang khat le tla Pathian ih humhimnak cu um ko ding ka ti, sangka ka ong ih, ziang si nan au rero, keimah si siapa, Sia David timi cu keimah ka si, ziang si nan ṭong duhmi um maw ka ti tikah, ka rak suak ngaingai tikah khan khai fung kai pa nih khan i zoh ih a ci ci ve hai. Ka dang na si Pathian ka thangṭhat nasa, a fung a hlon lo ni. Pakhat hmanh ka ṭong ṭul lo. Aw, kan naupa te nan hnenah a ra maw te ka lo, la mi ra ba, nangmah piang la ṭuih mi ti tuni tiang an ra nawn lo. Cuti cu Pathian ih pekmi thotho a si. Khatlam, khatlam ziang khat si le tla. Ka nunnak ah cun ka lungkim ka diriam zet, ziangah ti si le cun vei tampi, minung tuni Thanksgiving te ah hmasa bik ih ka lo sim duhmi cu ziang si ti si cun, ziangvek kan si si khal le tla, kanmah ih kan sinak te ah diriam zet ih Pathian hnenah lungawi thu kan sim thei a thupi tuk. Kei tla vei tampi, ayo, ti vek, ka thau duh lo cu kei tla. Cu kan nu nih in ti ziang si ti si cun, khati Kawl ih piangthar tete kan hnenah an rak um tikah hin, keimah hnak man an ei thei sawn nain an thau thei dah. Kei le anmah vek ka ei dah lo nain nitin hi a ṭhang rori ka ṭhang hi maw? Cucu, khatlam ah cu ziang si ka ti duh si cu vek he ve ni, ei, ka thau dan pi hi ti ka riah a sia caan um. Silang khatlam ah Pathian nih lam in hruai dan tete hi ti a ruangrai in pekmi par ih lam in hruai dan tete ka hmuh tikah cun, aw, ziangkip hi amah sunlawinak ding si ti ka thei tikah hin lungawi thu ka sim thei sal ih, curuangah kannih tla kan nunnak cio, ei, kei cu hiti deuh, hiti deuh, hiti deuh, hiti deuh, na ṭuan lamah maw cu um ko ding nain, ziangkip hi Pathian nih a ṭhat bik ih nangmah hrangah a lo pekmi si ruangah nitin a hnenah lungawi thu sim theitu nan sinak ding cio Pathian nih thluasuah in run pek sak hram seh. Mizan hi kan vanzam a delay ih Detroit ah nazi 3 lai kan cawl ih khanak hmun ah ziang si thla ka cam ti si cun, Bawipa, thaizing caan in pek ding. Himi in pek tikah na milai pawl hrangah a ṭul bikmi, ziang a ti si cun Pathian thu kan sim tikah Pathian nih tu in zirh vivo mi ziang si ti si cun kanmah lam ih kan pinsinmi le a rami milai pawl ih nunnak ih an ṭul bikmi tong a ding hi a thupi tuk ti ka thei vivo mi si. Vei tampi kanmah lam nih cu kan ai a zet ko nain, khai a rami pawl ih an thlarau dinhmun ih an ṭul le an hei zetmi a si lo tikah khin diriam zet ih kan tlung lo. Curuangah mizan ziang si thla ka cam ti si cun, hi Thanksgiving ni hrangah ziang mi si Bawipa ka nunnak hmang ih na phuang duhmi, ka hmurka hmang ih, keimah ka pumpak hmang ih na cawm duhmi, na pek duhmi thu hi ziang si. Khatlam ah cun, tu cu mi ka khualtlawnnak ah hin ka lungawi zet ah ka thinlung ih i ṭem ṭuanmi cu ziang si ti si le cun, kan hi ka lo sim zo vekin Kawl pawl lak ih hnaṭuan kan si, Pathian nih kan rawngbawlnak te tla suah in pek vivo ih, atu ih kan mi hnu ah cun kanmah House of Glory Church tin local church in kan um ih, ziang denomination thawn tla kan contact aw lo. Khai ti Kawl pawl ih piangthar tete thawn kha local church kan din vivo ih, atu Pathian zaangfahnak sin khai hnaṭuan sik un satu pawl thawn kha kanmah Memiu ih khualeng ah cun missionary tu 13 lai kan thlah thei ih, Memiu khuasung ah cun khai kan kawhhran ih outreach church pathum thawn tu ih hna kan ṭuan rero, kan rawngbawl rero lai si. Cucu a tlangpi thu in 80% hrawng hi cu Kawl piangthar pawl thawn hnaṭuan tlang kan si tikah hin, siapa pakhat nih cun a ṭong ṭheu ih ziang si ti si le cun, piang le de, piang le de ti hi Kawl pawl hrangah cun a dik tak si ti. Ziangah ti si le cun an piang ṭheh le khin an le cingcing. Piang ti kha cu thleng ti si, le ti kha cu tluk si cu maw? Cucu an piangthar ṭheh hnu a tluk sal tete hi an tam ṭheu tikah, kei ta cu minung lam in hi ziangtin si ka timtuah ti si le cun, aw, anmah rori hi piu suh piu ṭhawng hi, anmah rori hi anmah karlak ih thlah sal ding hi. Vei tampi kannih tla kan ṭuan rero ko nain, mino chin phei a, mino chin phei a kong dong lam a piu ne ti kan Laimi sinak te khi cu um thotho. Curuangah Pathian nih tuini ta lam cu ziang si vision in pek te cu anmah Kawl rori in piangtharmi kha discipleship tuah sal in anmah rori kha an miphun karlak ih thlah sal in kha tui Pathian nih lam in hruai rero dan si. 2013 April ni 17 ni ah hin anmah phungki rori sin phungki angki hruk lai. Khaticun Jesuh Khrih a hmusuak ih tin kan hnim ih atu ih kha pawl ta kha kan piu su kan piu ṭhawng rero. Ka ti duhmi cu ziang si ti si le cun atu ih hinah ka ra sung hi thlakhat hrawng cu si. Cucu ka sunsal ṭheu tik le, zumnak lam ih puitling vivo tu tla he an um ih khat lam ah cun, nangmah na um lo tikah cun khi ziang ti sal maw, khati a kir sal tete maw, kha vek a ṭuan sal tete maw, an um ti in ti tikah hin anmah par ih ka duhdawtnak le ka tuahsakmi le anmah par ih ka vision, ka ihman chet neimi pawl ka zoh sal tikah hin ka thin in na tler nasa. Minung lam in cun te men sehla ka rinsan zet aw. Kanmah kan ei ding sung rori man in hi anmah ei ve seh ti rori kan duhdawtnak hi kan langter i kan tuamlawm le rawlai fa kan um lo tikah khati a cang sal, khati a cang sal, minung dan nana cu kan famkim lo, kan pitling lo. Cu ka thinlung sungah in si ṭawmṭawm i ka ruat bikmi ti si le cun Kawlram ka thleng le cu hi pawl hi an ol lo ding. Minung lam in cun tongkai a phunphun ka ruat, ziangtin ka kawk ding, ziangtin ka hrem ding, ziangtin ka pherh ding, ziangtin ka tihrim ding. Ti duhnak cu minung dan nana cu laksawng tla US vek sin ka hei lei ding i khawm ra deuh pawl kha laksawng ka hei pek deuh ding, ra deuh lo pawl kha thei ngai seh ti hrawng khi minung lam in khin cun ziangtin maw sual ka puh ding ti lam lawngte khi um tikah ka thinlung hi a rit in a rit. Sinan mizan hinah hmun i ka phuang dingmi thu Pathian hnenah pawlkom awk in thlacamnak in Bible siar phah in Detroit Airport ah caan kan hmang tikah Pathian nih ka nunnak ah Peter i nunnak thawn i langter i i hmuhsuak i tuni nan nunnak ah a lo tepter duh vemi thu tuisun caan ah ka phuang duh. Hi thu hi Kawlram ah tla ka phuang dah hrih lo, sim dah ka sim dah hrih lo. Tui cumi hinah ka rak ra cumi Pathian nih ka nunnak i i tepter bikmi thu si. Cucu ziangmi bik si ti si cun kannih tla milai nana cu atu nai i Kawl pawl ka hmu vek kha, Kawl pawl par i ka thinna vek kha. Cucu an par i ka thinna ka ti tikah cun vek kha, mi nih kan tumtahnak an hrangah in a sang tuk i a karlak hrawngah an tlak cingcing tikah hin cun kan thinlung i kan tuarnak dan hi a dang nasa. Lei taksa lam i kan thlarau, kan fale pawl kan duhdawt dan hi a dang vekin thlarau lam i kan fale pawl kan lainat dan hi thlarau fale neitu pawl nih lawng in theithiam sak. Cucu Pathian nih yes kan nunnak ah i rak langtermi ti si le cun kei te Pathian amah hmaiah ka pitling maw? Kei te Pathian amah hmaiah soisel ding pakhat man um lo i famkimmi pa, mi perfect ka si maw? Cucu Pathian nih ziang si i langter ti si cun, thei vek i kan tlaksiat tikah, Pathian amah a duh vekin kan nung thei nawn lo tikah, cu zumtu kannih tla hi kan dinhmun hi kan zoh sal tikah kan piangthar pek hrawng le Khristian kan cang pek hrawng kan phur zet cu maw? Kan lungawi thei zet cu maw? Zohman hi fial lo nan tutan ca sim kan feh. Bible siar fial le ro ṭul lo kan siar duh. Tette khan kan duh. Sinan kan caan hi a rei vivo, a rei vivo tikah kan thei maw? Kawl ṭong in a hmaan zetmi pakhat hi ziang si ti si ahcun mattet lele ti hi um. Mattet yet le ti si lo, mattet lele ti hi. Mattet lele ti cu ziang si ti si le cun minung hmaiah hin cun kan taksa pi hi a ding, kan ding ko nain kan hmuh lonak, kan theih lonak te kan tluksiat rero. Tuni vei tampi tette kan khan rero na, Bible kan siar rero na, chan chan kan pek i biakinn ah Pathian duhdawt zet cu kan bang ko nain kan thinlung sung kan muril ten Pathian thawn ziangtluk in kan hla aw ti kanmah lawng kan thei caan tampi um. Vei tampi kai kan sinak kha kan hmuh tikah, aw, Bawipa in kei ziang vekin in hmu pei. Ka parah ziangtin in ruat pei. Khatin khan kan phur aw vivo i Pathian thawn tla kan hlat vivo caan tampi um. Tuni biakinn na ra rero ko nan, hla na sak rero ko nan, na kai na sak men, na thinlung sungah a tong lo caan tampi um. Curuangah tuni ziang si, Pathian i ka nunnak hmang i, Peter i nun hmang i a lo phuang duh salmi ti si le cun, khai ti vek kan tlaksiat caan ah, kan famkim lo caan ah, kan pitling lo caan ah, sual kan tuah sal tikah, Pathian hmaiah kan famkim lonak a lang tikah, Pathian in nang le kei hi ziangtin saw in hmu? Bible sung kan feh ding i, Luka 22, a fate 61 ihsin ka run siar sal ding. Bawipa cu a her i Peter kha a zoh hliah. Cule Peter cun Bawipa in, "Tuizan ar a khuang hlanah vei thum tiang ka thei lo tiah in phatsan ding," a timi kha a vun mang sal. Peter cu a suak i ninghang zetin a ṭap. Kan theih ringringmi Bible cang si. Kan siar ringringmi Bible cang si. Tuicung himi Bible cang ka siar tikah Pathian in ka nunnak ah ka ruat dah lomi, a thupi ding tiah ka ruat lem lomi i run hrilhfiah salmi cu ziang si ti si le cun, Jesuh in Peter nih a el i ar a khuang ve ten, Luka nih a ti ti si le cun a zoh hliah a ti. Jesuh i zohmi te kha a ngan. Matthai sungah Peter nih Jesuh Khrih a eltu kan hmu thei. Marka sungah kan hmu thei, Johan sungah kan hmu thei, sinain Luka nih ngan vekin a zohfiah timi thucang te kha a um lo. Voi tampi na thei dah ko ding nain kei thu te kha na ruat dah maw? Jesuh in a zohfiah, a zoh, a zoh tikah Peter cu a leng a suak i thinna zetin a ṭap. Baibal cang khat ka run siar sal hrih ding i Rom a tumpi 8, a fate 35nak ah Khrih duhdawtnak cun zo in so in ṭhen thei ding a ti. A netabik 39nak ah hla hian ti a ti ti si cun kan Bawipa Jesuh Khrih sung i Pathian i duhdawtnak ihsin cun in ṭhen theitu ding zianghman an um lo a ti. Caan in pek i a ngah vivo si le cun himi tla ka run siar vivo ding i, Pathian in a tawk in ti si le cun khai thu sung kha cu ka rak lut nawn lo ding i. Korin cakuat kuat khatnak bung 2 cang 19 sungah milai zohman in an hmu dah lomi, zohman in an theih dah lomi, a cang thei ding tiah zohman in an ruah dah lomi, cumi cekci cu Pathian in amah a duhdawttu hrangah a tumtahmi a si a ti. Kan siarmi Baibal ca parah Pathian in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Cucu kei Peter in nunnak tein ka nun i tuiṭum i i hrilhfiah salmi, i theihter salmi cu Peter tla hi nang le kei vek i tlaksiatnak dinhmun te a tong lai fang si. Peter i nunnak kan zoh tikah a ṭhat dahnak a tampi ko. Jesuh an rak kai lai hmanh ah a rak kaitu Rom ralkap pa i hna kha namte thawn rori sat ngamtu pa si. Mi ralṭha zet Khrih hrangah thi ding ti rori nun pek ngamtu pa si. Sinain hi hmun ah hin Peter in Jesuh ka thei lo tiah voi thum a eng a hnong. Cuti vek thotho in kannih nang le kei kan nunnak tla ṭhat cu kan duh ve ko. Aw, Pathian thawn nai awk si hiang tluk a ṭha, Pathian thu hiang tluk a thaw, a thaw, Baibal siar hiang tluk a ṭha, thlacam thei hiang tluk a ṭha, chan khat chan khat pek hiang tluk a ṭha, zumtu pawl thawn pawlkom tla hiang tluk a ṭha ti hi kan thei rero ko nain kan tuah thei lo caan a tampi, na tuah thei lo caan a tampi. Cuih tuni ka lo sim duhmi cu kan nunnak hi Pathian in a thar in in theihter salmi cu hiang si cu, kei vek dinhmun kan si lai ah. Cutin amah phatsantu, amah hnongtu, ka lo thei lo Bawipa ti sualnak i um rero kan si lai ah. Kan Bawipa kan Pathian in nang le kei hi ziang dinhmun in so in hmu? Ziangtin so in zoh dan? Hi kan theih a ṭul. Ziangahtile minung dan cu kei tla Kawl lakah pastor ka ṭuan tikah hin zarh khat zarh hnih hrawng hi biakinn an ra lo. An ra lo tikah hin an phuhrung aw nawn. An phuhrung aw tikah an ra duh lem lo. Thla hnih thla thum rei tikah cun lampi ah kan tong aw le hmanh hi in zoh pai nawn lo. Biak cu in biak ṭenṭo. Cuticun thla nga thla ruk hrawng a rei tikah an inn kan feh hmanh ah khan an rem. Cu vei tampi kan nunnak ah um thei cio zo kho. Pathian lam in kanmah in hmuh dan hi kan ruat lo i, kanmah lam sawn in Pathian hi kan ruah dan vek ihsin, hitin si ko ding, hitin si ko ding ti kan ruahnak i kan feh, kan feh i, Pathian thawn kan hlat aw vivo caan a tampi. Tuni na tling lo caan ah, na phu lo caan ah, na sual lai fang ah, Pathian amah a thu sungah na nung thei lo caan ah, nangmah lam in Pathian in hiangtin in ruat pei ti na ruahnak sawn kha si loin, Pathian amah lam sawn in diktak in ziangtin si a lo hmu ti kha na thei ding a thupi. Kha khan na ruahnak le nitin na nunnak tampi a lo thlengter, a lo thlengter. Kei tla himi thu tui cu ka siarnak tikah, aw, kei milai dinhmun in thu ka rel ṭheu ruangah a si maw, buai ṭul lonak ah kan buai ṭheu ka ti. Maw Bawipa, hi na hmuh thei vekin hmuh theinak thluasuah in pek law ti si ka thlacammi. Cun Peter kha zoh awla Jesuh a hnong a eng, cutikah Jesuh in a zoh hliah a ti. Falam Bible ah, Kawl Bible ah ka siar tikah cun ci maw, zoh kha si ko. Cucu ziang si ka ruat bikmi ti si le cun Jesuh in a zohmi thute kha ziang ruangah si pei Luka in a ngan. Cucu tuni thuruat ning ka lo pek duh. Nang le kei te Peter vekin Kan tlamtling lo caan ah, kan tluksiat caan ah, kan famkim lo caan ah, that kan tum rero ko nain kan that thei lo caan ah, kan Bawipa in ziangvek mitmeng in saw in zoh si pei? Ziangvek in saw in zoh hi a si pei? Theih thutuk te khan na thei le na nunnak ah tampi a lo thleng ding. Tampi a lo thleng ding. Cucu minung ti nana cu zoh ti tikah hin kan mit hi kan ka vekin aw cu a suak lo nain a dik ve tampi a nei. Kan ka in kan tong rero lo nain kan mit i mitmeng te kan hei zoh dan hin hi pa in, hi nu in kei ka parah ziangvek thinlung put saw a nei ti cu kan ka in a si ko lo maw? Kai thei. Kai tong ciamam ṭul lo. In zoh dan tein kan thei. Vei tampi Pathian thu kan hei ngai, ai, sikun sa cu kan bang nan kan mitmeng khi a lang cu. Thusimtu pa hi kan zoh rero nan kan thluak le kan ruahnak cu leilung tlunpi hel le. Kan dung naite kan kawhhran ah khavek nupi pakhat ummi khi in zoh dan khi a man lo, amen cu in pek rero ko nan khi, i zoh dan khi a man lo. Ia ti ses, hi thil dang a ruat rero zo kho ti kha ka thei i, ka sim le cun mi lakah si a phurung aw pang ding i, a ningzak pang ding i ti kha ka ruat sak. Sinan ka thinhengmi cu ziang si ti seh cun, khawm ṭheh ve ten hmasa bik i rak si, Meisiapa na thusimmi tha ka ngah tuk in ti. Kha cu a bum kha a lang thlang zo maw? Khi ngai cen to i, nasa tak i thangah kha cu kan thei ve cu, khai pawl i lungawi kha cu kan lungawi, kan hrangah tla thazaang si. I zoh dan kha thil dang ruat rero i, neta bik ka thusim ṭheh man kha kiangkap nih a ṭheh zo ti sim ṭul hrawng nih thazaang ka ngah zet ti kha cun. Cucu kei tla ka sut hrim. Na hmel thawn na ningzak pang ning ruat ruangah keimah lam in mi hmaiah ka lo kawh lomi nangmah lam in khatin i hei ti bet ti kha double in sawka ti rori ka thinlung ten ka tuar ve. Ai, khuinah zawng ciah ka si tha na ngah ka ti. Ai, Kawl ṭong in Kawl na nang su sia i kong na nu le ti la, bei na kong man no ma ti no bu. Keimah lam sawn ka pit. Yan tong ning ka thei nan. Kong na nu a chat tuk i khuinah chat ti ka thei nan. Cu minung cu kan mitmeng dan tete hi kanmah parah hin ziangtin si in ruat ti kan thei. Cuih ka ruatmi le ka lo sut duhmi cu ziang si ti si ahcun Peter Jesuh a nong tikah Jesuh in teh ziangvek mitmeng in si ke Peter a zoh. Na famkim lo tikah, sualnak ah na tlaksal tikah, Bible siar a ṭha na tei ko na siar thei lo caan ah, chan kha chan khat na hman lo caan ah, biakinn rat ding ni ti si ko nain, Pastor pa na hei bum maw, kawhhran upa pa na hei bum maw, fung in na ṭuan nei lo pi, ai, khati, khati kan si men hi ka ra thei lo, siapa, na thei aw tuk ko. Na thei aw tuk ko, thlacam a ṭha ti na thei ko, na thlacam thei lo caan ah. Na piangthar zo hnu ah sual cu na duh lo nain, na sual caan ah. Kan dung naite Pathian in kan nunnak ah ziangtin si i rak biak ti seh cu, kei tla hi tunai siapa sim vekin phun 10 ka ong ve ten, zu tla ka tep lo, kuak tla ka tep lo, zianghman ka tep lo, Pathian i ka aunak aw fiang ten ka thei. Mah nuncam rori Pathian thu sim ding ti hi keimah i ka tumtahnak le ka vision si ve. Cutikah vei tampi pastor ṭuan na cing i backslide pawl khi ka hmuh dan a niam zet cu. Ka hmuh dan a niam zet. Cucu veikhat cu kanmah mi hmiusua, kanmah Laimi thotho si, kan sungkhat thotho si. Cucu pastor reipi a ṭuan hnuah khan zu a in sa. Cucu netabik ah kan hnenah a ra in si in ti ti si le, a unau sungkhat pawl nih, a nufa pawl nih, zaangfahnak tein thu in simsak aw, an ti. Ka ready nasa, keimah cu hi pawl thawn ka ṭhuan i, khat lam khat lam pawl thawn ka ṭhuan i, ka kawk ning i, ka nunnak thawn tahṭhim i, amah thu ka sim ning ka ti. Cucu kan tong a ve tein, ziang si a tong ti si le cun, na rak ra i ka lungawi. Pathian hmaiah cun kan bang aw ṭheh ko lo maw? Mi thei le thei lo kha si mi. Kei cu minung lam in kha nasa tak sermon in ka ra lai. Khai kha a ka in a rak tongmi kha Pathian in keimah i biakmi vek rori in ka thinlung sung. Aw, mi thei le thei lo kha si men ko in ti kha. A dik lo lo. A dik lo lo. Khai la, An hnenah tla thu ka sim thei lo, thla kan cam tlang i ka kuah i ka ṭap rero i khai ni kha ka check si. Aw, Bawipa, milai i hmuh ah langzet i sual pawl hi kannih milai i hmuh ah ṭhat awter rero, fel awter rero pa nih ka kut thawn ka rak sawh duh si maw? A rang thla ka cam tikah hin a famkim lonak phuang dingin ka ra nain Pathian in ka santlai lonak pawl in hmu si. A famkim ve maw ka santlai ve maw? Curuangah tu siapa i simmi, amen ka pek hmasa. Aw, kum 6 sung ka zir tikah, ziang si ka thei ti cun, Pathian i thianhlimnak kan hmuh tikah kan santlai lonak hi a lang si. Ka kha si zumtu i nunnak. Kei tla kha mi cen si, aw, si ngai si maw, ka hmuhnak hi a danglam ṭheh. Ka famkim lonak, ka tlamtling lonak, Pathian hmai i ka mawhnak pawl hi a lang ṭheh sa. Tuini nang le kei, milai na na na, kan famkim lo. Mi theih le theih lo kha si men, mi theih deuh pawl kha an mualpho deuh men na. Thei lo deuh pawl kha an mualpho lo nain na thlarau lam nih nangmah le Pathian nan hmuh tikah nan thei aw ko, nan thei aw thotho ko. Cucu khavek dinhmun kan si lai ah Pathian in ziangvek mit meng in saw tuni in zoh hlia. Peter hi ziangvek mit meng in saw a zoh hlia. Tunai ka sim vekin minung cu kan ka in kan ṭong lo nain kan mit i kan zoh dan ah khin a dik ve tampi um cu. Kei tla cu ka nauhak lai khami thu thawn kha himi Bible cang ka siar i vok te a langmi cu ziang si ti seh cun phun 3 hrawng ka si lai ah hin ka unu hi tlawng siamah a si, a fek zet, fel zet a si. Nau ti min hlata pek um lem lo, thawi sinsin pawl ka si. Cucu ka phun 3 kum ah khan pasal a rak nei i, cucu nan thei vek nunau pasal nei na nana cu khi, fala khi ti, innsang khi ti yam lo nana cu an pasal lam pawl kha kan nau le pawl an fel, an thianghlim, an fai, thu an ngai ti kha an cua duh cu. Cucu ziang si in ti ti seh cun, khai kan pa lam pawl an ra sung fel ten um in ka thu na ngai ding. A hlei ce in mopuai kan tuah ni ah bal nawn thawn biakinn vek na ra le cu nawl lo ding ti. Ani a fek zet i in king thla in king theu a mi king hi lu in king si le cun khi kezim tiang khi dat lei vek lo si. A thiam tla a thiam. A tuar la tu nau innsang i nauta lam deuh pawl hin cu nan thei ko ning. Asinain American ah cun khavek ngah lem lo, Laitlang ah cun khavek kha tei a win si cu. A ye yu tu ning tla um lo. Nu le pa pawl um lo sinsin le ta cu ai nauta lam pawl kan tuar dan hi ol lo. A heh cia mi king hmang lai cu. Hei ta cu u le pariat ka nei e. An pariat tiang ka tuar si maw. Cucu ka thinlung te, oh, mopuai na nana cu, mah u le mopuai na na cu kha vok tla an that, a phunphun thil an tuah tikah, kan nuam a si. Mopuai ding zing ah khan ka nu nih khan ka rai, khan na u nih na bal le a lo duh lo, ka rai in ti angki thar te in hruk. Cu nasa tak ka sam pawl tla in hriat sak i, ungsi pawl tla in hnih sak i, tanakha te in hnih sak i. Kha kei tla ka buai zet zo ko maw? Ka man lo ding cu ra ṭha tein let hlah. Puai tikah khati thianghlim tein feh aw. Cun a na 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 cu khai ek puai ni kha kan hrangah cun ei Laitlang ah nan thei ko kha. Kha kha ha kha si ei rualpi pawl nan rai. Kan le kan le ke kan hnap pawl ta suak sal i kan sam pawl ta ke piak thei na si 3 biakinn a feh ning tiang cun ka zoh tikah cun ka bai. Hi ka u nih i ṭhua ding si ko. Feh lo le ngah lo cu rualpi pawl khan tlan thei zo. Ei tlan ve. Ka u hmu lo ten ka zoh thotho ding a ti. Biakinn ah kan hei thleng. Pastor pa nih a ko zo, a pheong dai thawn pangpar pawl thawn, mopa, monu pawl thawn an ding ṭhek ṭhek zo. Ka lut tuk. Ka lut le ka lut ngam fawn lo, ka lut le i ṭhua ding si ko. Ka pa nih mopa hnenah ka u ap ding, mo, ka pa le ka u nu an hei suak ngai tikah cun a ngah ran lo, in king le tla king seh ti kha si mai thlang. Ka tlan ve hmai bik te ah mi karlak ihsin nauhak ta nana cu taro rin ka so. Pastor pa nih thla a cam sak i, "Amen," ti ve te kha, ka u i, "Amen," a ti cia le, i hmu cia le kan zoh cia kha bang maw cia. A mit men hi a hngilh in ka hngilh thei lo. A ṭong lo nan na ol lo. Ka hnap le hi chan hrawng tiang hei tla sui bal le ka bal non i sim le i sim cia fawn. Khai zan cu mopuai na nana cu voksa iang a hiah ta ti tla ka thei lo. A thaw le thaw lo tla ka thei lo. Iang tak i kim pei a mit meng kha. Ka rel le a lang rero lai thotho. Cucu a kaan a ṭong lo nain na ol lo ding na mil thawn ta rori kha. Sinain pasal nei na nana cu a thinlung dah thleng i tuni tiang cu i king sal hrih lo. Tuni tiang cu i king sal hrih lo. Sinain a mit meng i a dik ve kha tampi um cu. Cura Kawl ṭong i a hmaan zet ka timi hiang si ti si le cun, မျက်လုံးဟာ နှလုံးသားရဲ့ တံခါးပေါက်ပါ nei ti a ṭheu. Mi pakhat le pakhat hi kan duhdawtnak a thok khi thei meng te kha si ko cu. Kei ta cu kan nu thawn hi kan rel tlang i Bible tlawng kan kai le kei kum khatnak, anih kum hnihnak. Cucu thla thum hrawng rei ah hin ca ka hei pek. Ca ka pek i, ka lo duh e, a phi in pek peng mai ang e ka ti. Ka lo duh in ti ve men sehla khan a tawk zo nain i duh ti hi kan nung thla thum in ka thei zo in ti. Khi hrawng kan ṭong te mipa nih tuah. Cucu ka lo duh ti in ti men sehla khan a um lem lo. I duh ti hi thla thum lai ka thei zo in ti. Kei a hei ṭheh bet mi kha kei tla ka ti ve. Kei tla ka thei ve ka ti. Nang iang tin na thei ka ti tikah i zoh dan in ka thei. Cu kei tla i zoh dan in ka thei ruang ka pek ngam mi si. Mipa kan si kan aa ve lo pi. Fih nawn, mitkem nawn, ngaih lo nawn in zohtu pawl iang tin cakuat kan pek ngam ve. Cucu kan sim ngam, kan rel ngam, ca kan pek ngam ti kha cu an mit te nin kha khunpiu chiat kan ngah zo ruangah si si. Khami te si ko cu kan thok kan hei ngamnak kha. Hihi cu cazir lai na sia kan hei zoh awk lo i, ka hei zoh ve le, i hei zoh ve. Kan zoh dan te kha a bang aw nawn lo. Khatin kan hei zoh aw tikah khan ca khan kan thinlung kha a um nawn lo, kan thinlung kha duk, duk, duk. Hi lawmmam tu rero cu ka phuang mai ning, ka sim mai ning ka ti, kan sim awk hi. Tuni tiang cu kan el aw rero lai, zo sawn nih kan duh aw hmasa ti. A duh ve lo, ka duh ve lo, sinain kan duh dawr aw. Cun kan mit meng te, ka ruat sal tikah a dik tuk. Aw, ka rak zoh lai ah hin midang ka zoh thawn a bang aw lo si ning. Kei tla i zoh dan ah hin ka thei ve. Cucu kan mit meng nih hin ka lo duh tiah kan ti rero lo nain a dik ve tampi a nei. A dik ve tampi a nei.